Kardom adaba birtalong pen niliklar EDBP non birtang ton pen arjuitha. West Karbi Anglong Keroni Pelang Pierong along VZR along Lialong Aron Repen Kido to Mapan Tharli Vek Nanjipura Kachisong Pinyarni An Ni Trok Pleng Tanglo Kachisong Ni Trok Plengarni Anabanki Kachisong Atum A Oga Pran Kaheno Lason Si Command Neke Pressure Kelong Command Neke Aninget Hok Hai Hui Pusita Me Tek Pon Long Bamlo Apakah pengalaman kamu ada pengkala dari mana Kachisong Radatum A Oga Pran Abir Talapen Aning ke Pathi Dunji Pan Adim Palidamlo Bonta ki Ongdung Atuma Banki Aning ke Pathi Dunji Kalisi Meme Henono Alam Apaksi Karbok Tun Tap Lapusong se Alang Litum Chetek Ponlonglo Lase Adim Pongalong An CM Pan Karbi Huatum Pen Kaching Vai Pon Kang Tungalam Thesi Kachisong Radatum Aning Alam Chepeklang Pon Karbi alam karbitum carbiat exercise bola ha Karbi alam an gampre kopi alam kaning jesi karbi apan kaca thanla kopi alam kaning jesi karbi janang gong sila kopi alam kaning jesi karbi yang gong kaca than pen pirke kisung lam kaca than ko non laik jena la anar ni ke hang kong kasar lang kong labang ke itum thei bla gli tilaki itum future penam esomar tum nalo gedok ke non kitum mom o itum na penam di nalo hem chikim lo penam di kunalo gedok ke thak lahai kaddo yang kang pisi alamat ha era kisung lam si ke than mom lo la pen la so api kaca song la so hangar strike lagi apa tu silo te kaca song na ente song etlo la ta ke tham etlo la so kaca song lagi pr bhanton kali la so kaca song ke non tribal ban long le ki tichot kali la so kaca song ke non tribal ban trading license ki tichot kali la so kaca song ke border ban tichot kali la so kaca song ke karbiak ke ban non akisung kaddo yang tentang rompet pensi ahok le dasemet pet bangke laso bang ke dukon lo kasi laso long bang non angding pi dang nang kok bangke ke tek angkang pi dumang cicini adlo charjilong adlo ceklong adlo laso kace song long bang ta lake non ini tum bang kep tum farman pet ke lak ho akar bia farman lo 10,034 square kilometer along le dang pi pharlo te las bi tang lo ingho har ja tang lo eke cheng so tang lo lapenan par ratum lo anang dengang ta jingso tekelang mata tekelang kupia lameno ka cethan lang ke halan to taklilang News Report KATV News Kiramtang Matijong ni Paisir Kep Arni Plenary Hall Vigyan Bhavan New Delhi along Surihni Rakithom Lapen Plianinkan Abaha Aphan Handicrafts Award Ceremony Paman Pondo Bang Sohut Assam Mati Karbiang Long Pensitami Sang Pisabina Tiron Pi Chilong Dunsi Karbiang Long Mati Karbia Kayaphan Nong Mewan Pilo Langdam Lo Puluti India President along Pen Karbiang Long Angbong Award Kichudeng dun long cengabang people te Sabina Teron PC athaksia long amen ki klang dun tahaipo bang soi ward kelong dun aputhak Sabina Teron P difu nang chelesi kedamtang matijong ni phai Christianing way por phai ner kep malom arboretum cum craft center along kedo cafeteria along karchoja mek padopon bang sohut alang literon pipen kaning je ponatengke nilila bang sonong e kilong abangke karbiang long arat nang kachirap nang kachitudun lapen rar hirjume pena joksi long pon lopusi ningje pon nili
craft apartment ini President of India nilipan las bangso award ng pipot nilining arong piklo lapen karbiang long apartment apan kaya apartment nilining arong pik an la bangso 2000 aning kan pan sinili claim society ta so sinili society ta 2000 an aning kan sinili registered kakori lo Neli award ka chudeng duna hut karbiang long mati di fupu amen ke klang dun de dera lama bangke nili society registration ke claim ahura bangke jorhat si head office haladak si claim dam nang kok la sojok haladak kili duna bangke jorhat pen si pale dunang kok la sinili tuma phan mate asamalong pen kili duna tum ana phana bangke jorhat pusi hangpon rong titilo pusi rara phan klar dak pen sabina tiron pi pen than pon 2023 la bang sinili bange ola sampen long lo la ola sampen ke long setame jorhat pen pusi pudatiti office ke jorhat ama angke non 2024 la bangke missing se ke long setame alang phang seta jorhat pusi pulo kompa mama la ola sam tum ke long tom an phang ke jorhat pusi office hadak se dokok titiamat la seng ke haladak Delhi long bangke bangkon country tha India kang pen ma tidi state pen si bangpo anke nitum bange jorhat lason se nang hang de titi mane office an pen director haladak director tom haladak nang tum jorhat ke nang tum director ke popo jorhat polason hang de titi director tom sita nili tum phan haladak nang kilang don kodak ma ki cholong le ma kodak si ke dam ma lason nang chelang don ke latum si nang chidon pola puson angke lapuson amasi jorhat pude seta karbiang long pen la he News report KATV News Pinya Berta ke lan sikang ton lo dumi thak mi kardom